Henffych, hawdd amor, a siwmai unwaith eto. Croeso i wers 6 mas o 8. Rydych chi erbyn yn sgil y cyfan a ddysgoch mor belled, yr holl dermau hyfryd fel acen, goben, gorffwysfa, dyrchafedig, disgynedig, acenog, diacen, cywydd ac englyn milwr, rydych chi yn sgil dysgu hyn oll yn agosau at fod yn feistr neu'n feistres ar gerdd dafod, yn gynghanedd whisperer, ond mae hefyd dipyn o ffordd i'w thramwyo eto. Fe gofiwch yn y wers diwethaf fi mi gyflwyno chi'r gynghanedd sain anghytbwys ddyrchafedig, ac fe fynes i chi hefyd wneud defnydd o'r gynghanedd draws, croes a llusg mewn mesur o'r enw englyn milwr. Siwr oel geithoch chi ar yr englyn milwr? Sut fesur oedd yn teimlo i'w drin? Yn digon hawdd falle? Diolch i bawb ar rannodd ei hymdrechion a gobeithio fod fy adborth wedi bod yn ddigon eglur cadarnhaol ac o gymorth i chi. Awn ati y tro hwn i ddysgu ac ymarfer mwy ar y gynghanedd sain. Fe gofiwch fod hon yn wahanol i'r draws, croes a llusg yn ymrannu yn 2 rhan, gyda 2 o'r phwysfa felly yn y llinell. Fe gofiwch hefyd fod rhan 1 a rhan 2 yn odle gilydd, a bod rhan 2 a rhan 3 o'r gynghanedd sain yn cyfateb yn gytseiniol gyda'i gilydd o dan y patrwm ac eni. Mae'r gynghanedd sain yn gyfuniad felly o odl a chyseinedd. Mae hon hefyd fel y gynghanedd lusg yn gallu cynnig newid mewn rhythm a theimlad o fewn pennill neu gerdd gaeth, yn antidot neu'n wrthbwynt persain i'r clatio neu'r clecian cytseinied sy'n digwydd yn gynghanedd draws a chroes. Felly, ymlaen â ni. Rydyn ni eisiau wedi dysgu am y gynghanedd sain anghytbwys ddyrchafedig ac mewn gwirionedd am fod pob gair olaf yn rhan 3 o'r math hyn o gynghanedd yna'r acenog bob tro, mae hi'n un y dylid gochel rhag troi ati'n rhy aml. Mae'n haws i'w llunio a mae dim ond ateb y cytseiniad ar ddechrau geiriau sydd yn brif acenion y llinell yn rhan 2 a 3 yr ydyn ni, fel y llinell ganlynol. Prynu a gwerthu gwynt. Prynu a gwerthu gwynt. Mae prynu a gwerthu yn odli, a mae gwerthu a gwynt yn cyfateb yn gytseiniol ar batrwm y sain anghytbwys ddyrchafedig fel ddysgon ni yn y wers ddiwetha. Fe sylwch chi nad yn ni'n goffa poeni am ateb yr RF yn gwerthu, yr erth o dan yr acen, na'r ent yn gwynt. Ond pe bai gwynt yn air diacen ac felly yn air hirach aml sillafog, yna byddai angen ateb yr RF yn gwerthu. Felly nid yw'r canlynol yn gweithio. Prynu a gwerthu geiriau. Dyw prynu a gwerthu geiriau ddim yn gweithio. Am nad yw gwerthu y geiriau'n cyfateb yn gytseiniol berffaith. Mae yna eth ar goll dan yr acen. Gwerthu geiriau, ynddo fe. Ond mae hon yn gywir. Prynu a gwerthu gwartheg. I chi'n clywed y glec ynghyneddol fanna, prynu a gwerthu yn odli ydyn, ond gwerthu a gwartheg. G ac en erth, g ac en erth. A mae cytseiniad clwm o dan yr acen rhaid ei hateb nhw yn ei siap glymedig fel petai. Dyma edrych enghraifft o gynghanedd sain gytbwys ddiacen neu sain gytbwys ddisgynedig. A'r batrwm prynu a gwerthu gwartheg, gallwch chi ddweud cewch ddisgled neu baned beunydd. Cewch ddisgled neu baned beunydd. Disgled a baned yn odli, ed, a wedyn baned a beunydd b ac en n a b ac en n yn ateb i gilydd yn gynganeddol fel mewn croes neu gynghanedd draws, ynddo fe. Gallwch chi ateb pob cytsain os chi moyn rhwng rhan 2 a rhan 3 fel hon gan Dafydd ap Gwilym. Cywion, cerddorion, caerdderw. Cywion a cerddorion yn odli, cerddorion, caerdderw, ec, ddy, ac yn ac anwybyddu'r n sy'n digwydd ymhell ar ôl yr acen, ac yn ateb c, edd, ac yn cerddorion, caerdderw. Fe sylwch chi, cewch ddisgled neu baned beunydd, dydy'r n yn neu yn y llinell flaenorol ddim wedi cael ei hateb, a mae hynny'n iawn hefyd. Ond mae'r dull oedd yr cywyddwyr yn aml yn ei wneud yn gwneud i'n gywreiniach lle chi'n trio ateb pob cytsain yn rhan 2 a rhan 3. Felly, wrth fynd ati greu hon, cofiwch eich hyfforddiant yn y gynghanedd draws a chroes. Mae clywed yr odl yn bwysig ydy ar gyfer rhan 1 a rhan 2 o'r llinell, ond mae ateb y cytseiniad yn gywir o dan yr acen yn hanfodol i greu cynghanedd sain gywir.
Efallai hefyd ei bod yn werth i chi ddechrau am yn ôl, gan ganfod y gair hoffech chi gosod y rhan 3 i gynganeddu gyda rhan 2 ac yna gweithio nôl i ganfod odl rhwng rhan 2 a rhan 1. Ond efallai eraill, falle taw canfod 2 air sy'n odli yw'r dechreubwynt a mae hynny'n hollol iawn hefyd. Iawn, ar gyfer rhan 1 a 2 a gweithio i gynganeddu rhan 2 gyda rhan 3. Ond fe roiau 2 enghraifft i chi cyn i chi gael mynd ati i leisio i geisio llunio eich cynghanedd sain gytbwys ddiacen eich hunan. Nawr dwedwch, cymerwch y gair amynedd. Amynedd fel gair ola'r llinell. Felly gosodwch amynedd fel fi wedi gwneud fan hyn ar ddiwedd y llinell ac i ni'n gwybod nawr fod yna fylchau i'w llenwi o fewn y llinell. Gwn wedyn taw ateb M ac N sydd ei angen rhwng 2 a 3. Amynedd, M ac N, chi'n clywed fe. Felly mae geiriau fel amenio neu manion, menyn neu mohono, M ac N yw mohono bod yn sillaf yn fwy na menyn, neu menyw. Bydd am ddewis felly y gair amenio. Felly nawr mae gyda fi yn rhan 2, amenio, a rhan 3, amynedd. Amenio ei amynedd. Nawr, tybed beth allwn ni gael ei odli gyda rhan 2 a'i osod yn rhan 1. Y cyfan sydd angen yw'r odl O, ac mae O yn odl hawdd yn Gymraeg o ystyried y cannoedd o ferfau sydd yn odli gydag O. Felly gallwn ni ddewis enghraifft geiriau fel heno neu weddio, a dyma felly'r llinell yn gyflawn. Os ni'n dewis gweddio cyn amenio ei amynedd. Gweddio cyn amenio ei amynedd. Gweddio ac amenio yn odli, ac amenio ac amynedd yn cynganeddu. Ond fel y nodais, gallwch chi ddechrau yn rhan 1 a rhan 2 os chi moyn a chanfod 2 air sy'n odli a mynd o fyna. Enghraifft, cefni ar y fori. Mae cefni ac y fori yn odli. Y myd y gynganedd, mae'n werth nodi, mae'r I bedol a'r olau, fy'r ar ddiwedd geiriau, fel yn y fori, sy'n swnio fel I yn odli gyda'i gilydd. Iawn? Felly mae I bedol ag fel budur a gwydur. Mae reina ag I bedol ydyn nhw, budur a gwydur, ond maen nhw'n odli. Os ych chi'n sillafu gwydur yn y ffurf lafar, wrth gwrs, nid gwydr. Iawn? Felly, mae da fi cefni ac y fori yn rhan 1 a 2. Wedyn allan ni fynd a meddwl am eiriau sy'n cynganeddu'n gytseiniol gydag y fori. Be dwi angen yw ef ac yn ynddo fe. Cefni ar y fori a wna fy hiraeth. Llinell sy'n gwneud dim synwyr barddonol, ond yna ni. Mae'n cynganeddu'n berffaith gywir. Beautiful fel bydde Donald Trump yn ei ddeud, ond ni ddim enwi mwy yno fe. Cefni ar y fori a wna fy hiraeth. Cefni ar y fori a wna fy hiraeth. Cefni ar y fori yn odli a wna fy hiraeth, ef ac yn ef ac yn Iawn. Cefni ar y fori a wna fy hiraeth. I chi'n barod amdani, hoffen i chi lunio o leiaf 2 enghraifft o gynganedd sain gytbwys ddiacen. Felly gwasgwch pause ar y fideo, rhowch saib i'm clebar ac ewch amdani. Croeso nôl, siwr wyl geithoch chi. Croeso i chi rannu'ch ymdrechion â mi ar e-bost. Nawr, i gloi mae 2 fath arall o gynganedd i'w creu. Y nesaf, cynganedd sain gytbwys a cennog. Cynganedd sain gytbwys a cennog. Felly mae 2 air a cennog yn cydbwyso ei gilydd. Mae hon yn dibynnu ar gyfatebiaeth gytseiniol fel welson ni nôl yn Gwers 1 a 2, sef ateb geiriau unsill yn y draws fantach fel darn, dwfn, braich a brawd. Enghraifft, ar hyd y fro mae co o'n can. Ar hyd y fro mae co o'n can. Ar hyd y fro mae co o'n can. Fro a co yn odli a co a can yn cynganeddu yn cydseinio gyda'i gilydd. Mae hon felly yn llai o waith o ran ateb cydseiniau. Dyma enghraifft arall i chi. Mae mam gi yn byw mewn tŷ twt. Mae mam gi yn byw mewn tŷ twt. Mam gi a tŷ yn odli a tŷ a twt yn cynganeddu. Neu allech chi wneud hon. Fe'i gwelais a'i llais fel y llu. Fe'i gwelais a'i llais fel y llu.
Gwelais a llais yn odli a llais a llu yn cydseinio i greu cynghanedd a chwblhau'r gynganedd sain, gytbwys ac enog. Iawn, felly dyma'ch cyfle chi i greu cynganeddion sain, gytbwys ac enog o leia 2 llinell os gwelwch chi na. Rhowch saib i'r fideo a bant a chi. Pob lwc. Siwmai eto. Roedd hon dwi'n siŵr yn teimlo'n un haws i'w llunio na'r sain gytbwys ddiacen fel prynu a gwerthu gwartheg am bod llai o ateb cytseiniwyd yn mynd ymlaen. Ond efallai fod y sain a gytbwys ddiacen yn berseinach am fod yn union mwy o gytseiniwyd yn cael ei hateb rhwng rhan 2 a rhan 3. Ac i gloi, ymlaen ni at y ffurf olaf o'r gynganedd sain y dysgwn amdani heddi, sef y gynganedd sain a gytbwys ddiacen. Mae hon yn brynach math gan bod y cytseiniad yn yr odl yn rhan 1 a 2 yn cael ei defnyddio yn y gyfatebaeth gytseiniol yn rhan 3. Ddim yn gwneud synwyr eto? Wel, cymrwch hon fel enghraifft. A chlamp o lamp o limpaidd. A chlamp o lamp o limpaidd. Mae gyda ni amp yn clamp a lamp yn creu odl, felly rhan 1 a 2 yn odli, a wedyn mae lamp ac o limpaidd yn bwydo gilydd. Eto mae lamp yn ffitio mewn i o limpaidd fel rhyw flocyn Tetris mewn i'r gofod yn y gêm Tetris, gêm gyfrifiadurol yna. A chlamp o lamp o limpaidd, L ac en M, P, L ac en M, P, lamp o limpaidd. Felly gallech greu llinell debyg ar un odl, os yn trafod tocynnau raffl falle, a chlamp o stamp ar y stwmpyn. A chlamp o stamp, clamp a stamp yn odli, stamp a stwmpyn, S-T ac en M-P, S-T ac en M-P. Dyma enghraifft arall ar yr un patrwm. Ynghyd daeth y byd dan bader. Os chi'n gweud ynghyd daeth y byd mewn pader, di byd y pader ddim cweit yn cynganeddu'n gywir achos ddim wedi ateb i gilydd. Ond os chi'n gweud ynghyd daeth y byd yn odli, ynghyd daeth y byd dan bader. Mae byd yn ffitio mewn i bader. B, d, ac en d. Neu allech chi wneud y llinell, y byd i gyd a gydiodd. Y byd i gyd a gydiodd. G ac en d, byd i gyd yn odli. Iawn. Ydych chi'n barod? Gwasgwch pause am y tro olaf ar y fideo a llunio leiaf 2 llinell o gynganeddion sain yng Nghytbwys Ddiacen. Pob lwc a dewch nôl, mae yna un peth arall i wneud. Helo unwaith eto, siwr oel geithoch chi. Croeso i chi eto rannu'ch cynigion gyda mi ar e-bost ac fe'ch gadawaf chi gyda thasg fach o waith cartref, sef llunio englyn milwr, chi'n gyfarwydd ar mesur nawr, yn defnyddio 2 gwahanol math o sain. Fe gofiwch ein bod ni wedi dysgu 4 math dros y 2 werth diwethaf, y sain yng Nghytbwys dyrchafedig, y sain gytbwys ddiacen, y sain gytbwys acenog, a'r ddiwethaf yma, y sain anghytbwys acenog. Edrychaf ymlaen yn fawr i dderbyn eich ymdrechion ar e-bost wrth i ni fwrw ymlaen at 2 wers ola'r gyfres. Dros y gwersi nesaf, cael dysgu am y gynganedd o gyswllt, rhai beiau gwaharddedig a rhai triciau defnyddiol sy'n handi, ac i gloi'r gyfres byddwch yn cael ceisio llunio eich englyn un odl union cyntaf. Ond nawr, ymlaciwch, hwyl fawr.